Waigaga ni veivakamatenitaki kei na kena revurevu kei na vuqa tale. Qai dau namaka mai na veitalanoa ena parokaramu na Viri Kawakawa. Na Viri. Tu na vuku ni noda parokaramu dau namaka gauna vinaka qo, oya na Viri Kawakawa. Da vinaka ni siga nikua, vakabibi vei kemuni na sema toka mai ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vaka kina vei kemuni tale ga, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na turaga, na marama, na yasana 14 na noda vanua, o ni sema toka mai qo ena mona livaliva ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni noda parokaramu qo na Viri, ena vuku ni nona kena taki vei keda ni dabe tiko kina noda itokani, ni na qai tomani tiko na noda veitalanoa. Ena vakamacalataki au vakalekaleka, na yacaqu o Samuela Finau, au cavutu mai na koro o Cakova, mai Moala ena yatu Lau, au vasu i Nacamaki, koro Lomaiviti. Au vakabula tiko yani vei kemuni na dau vakamuria tale tu ga na vatavata qo na Viri Kawakawa, na dau vakarorogo tiko mai ena Viti FM na 92.2. Vakatalega kina o kemuni na vakasarava tiko mai na live stream ni Viti FM page, na vakarorogo tiko mai vanua tani, na veikorokoro, mai na veiyanuyanu, sa vakabula raraba tiko yani vei kemuni. Ia vinaka, ni me tomani sara tiko na vuku ni noda veitalanoa, me vaka ni dua ga na aua na veitalanoa ena mai vakayacori ena yakavi nikua, me baleta tiko ga na ulutaga vakarautaki tiko ena yakavi nikua, tiko mai ena tabacakacaka qarava na online commission, e? Vei kemuni na Online Safety Commission. Vei kemuni kece na turaga, na marama, o ni na vakatataro tiko beka, se cava na inaki levu ni nona mai dabe se mai vulagi tiko na turaga qo ena yakavi vinaka nikua ni vakalesilesi ni matanitu. Qo me baleta tiko ga na kauwai tiko me baleti ira tiko na luve, ira tiko na basulawa, vuku ni na tama kei na tina, eda raica ni ra vakaweleweletaki tu o ira na luveda ena vuqa na gauna. Ia, solia mada vua na turaga qo me na vakamacalataka mada vei keda, me baleta tiko na inaki e mai tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, sa vaka sa vakamacalataki taumada niu tiko ena tabana ni Online Safety Commission se na matabose ni veitaqomaki ena mona livaliva. Na neitou tabana e qarava vakabibi na noda maroroi na lewe ni vanua, vaka keitou a vauci, keitou a vakaduri kina, vakalawataki mai na valenibose lawa ena Online Safety Act 2018, na kena noda maroroi se taqomaki na lewe i Viti mai vei na veitabana ni mona livaliva, na vagavagataki ni mona livaliva, kei na kena maroroi, vakabibi na nodra taqomaki o ira na luveda. Au kila ni da lako curuma tiko yani qo na siga ni sucu, na tawase ni yabaki. Da goleva tu yani qo na festive season, au kila na gauna ni marau vei keda, na gauna tale ga ya dau yavavala kina na keda meca se ira na vu ni ca, da rawa ni kila ni o ira na noda meca, na keda meca se ira na vu ni ca ni vanua. Koya keitou tiko kina me keitou veivakararamataki yani na noda maroroi wale ga se taqomaki vakabibi o ira na luveda. Kila ni da na lako ena veisoqo, veikorokoro, na levu na veitosoyaki ena yaco tiko ena gauna ni siga ni sucu se na tawase ni yabaki. Da na lako ena veikorokoro, na veikauta ena itovo ni na koro lelevu, da na lako yani ki na koro lalai, se na daku ni koro lelevu, na vanua ra na gole mai Suva, se ra gole mai na noda koro lelevu, ra na kau vata mai na kena itovo, na kena ivakarau. Gole mai na noda koro lelevu, ra na kau vata mai na kena itovo, na kena ivakarau. O koya keitou kerei tiko keda ni vakabibi na itubutubu, na dau ni veisusu, na nodra taqomaki kei na maroroi na luveda. Na kati vei ira na luveda. E vinaka, ia, Ratu. Na kati vei ira na luveda. E vinaka, ia, Ratu Samuela, ena yakavi vinaka nikua da raica tu na, Samuela, ena yakavi vinaka nikua da raica tu na gauna osooso qo. Gauna osooso qo. Levu tiko na ituvatuva kei ira. Levu tiko na ituvatuva kei ira na luvedra ena vanua era gole kina ki na soqo. E vuqa vei ira na gone sa ra dau lai biu tu ga ena dua na yasa ni vale se loma ni vale. E vuqa vei ira na gone sa ra dau lai biu tu ga ena dua na yasa ni vale se loma ni vale se loma ni rumu, me ra sara lelo tu ga kina, e so e soli vei ira na talevoni, me ra vagataka tu. Ia, cava mada na rai mai na Online Safety Commission me baleta tiko na vuku ni vakayaco soqo oqo, vaka kina na nodra dau lai biu vakatikitikitiki tu o ira na luveda, me baleti ira tu na luveda, nodra lai biu tu, soli tu vei ira talevoni, na veika era lai sarava, na yaloyalo era sarava, era sega tale ni bau tu e dua na ivakasala me baleta na veimataqali yaloyalo da sa kila tu na gauna oqo. Cava na nomudou ituvatuva me baleta tiko na veika me baleti ira na luveda? Vinaka vei kemuni, keda ga na itubutubu kei na dau ni veisusu, na noda dau lako na veisoqo, na veimarau da dau lakova. So na gauna dau levu na gauna dau lai biu toka o ira na luveda vakatikitiki, da marau toka o keda vaka na veisoqo tale eso, qai dau guilecavi o ira na luveda. Na dua na usutu levu keitou dau vakadewataka tiko na nodra dau supervise taki o ira na luveda, se na nodra dau qaravi ka ra qarauni, me da kua vakadua ni vakaweleweletaki ira na luveda. Dua na ka da sega ni kila na cava e tiko vua na talevoni, na YouTube, na TikTok, na yaloyalo era vakaraitaki kina e sega wale ga ni yaloyalo ni gone. Era na sarasara tu ga na lako mai so na yaloyalo ni qase. Ko na ka da dau sarava o keda, se na ka sega ni dodonu me sarava ira na luveda. Ko kerei keda vakabibi na dau ni veisusu se na itubutubu, na nodra dau qaravi se qarauni o ira na luvedra me ra taqomaki mai na veika ra sarava. Na gauna oqo, tubu cake tiko i Viti na HIV. Tubu cake tiko i Viti na vagavagataki ni drugs. Na luveda me ra maroroi vinaka, baleta na ka kece oqo e sa tu ena monalivaliva. Ni o solia yani vei na luvemu se vei dua na gone, nomu gone susu na talevoni se na monalivaliva, sa tadola tu vei koya o vuravura. Sa rawa ni raica o koya na ka kece e sega dodonu me sarava, na ka e dodonu me sarava, kei na cava tale eso e tu e rawa ni valeqai kina, se rawati kina, se siwati, se vakasaurarataki kina. Na gauna oqo levu tiko na ka e yaco tu caka vei ira na veivakatotogani, baleta gona ena qito ena monalivaliva. Levu vei keda na itubutubu da sega ni kila tiko na iwalewale ni qito era tiko na gauna oqo, na Call of Duty, na Free Fire. Levu vei ira na qito ya e vagataki sara tiko ga kina vakabibi na nodra vakatotogani o ira na luveda, baleta ni da sega ni kila tu na itubutubu na iwalewale ni qito se na cava e kauta mai na ivatavata ya. Baleta na matai ni dua na ka me da dodonu me da kila na itubutubu, eda sega vakadua ni da na rawa ni kila o cei e tiko mai e dua na daku ni talevoni se na daku ni screen. Rawa ni dua na rau taba vata, se rawa ni dua sara na qase, se dua sara na kena meca, ko da sega ni kila o cei mai na dua tale na veiyasai vuravura. Da dau qaqarauni kina vakabibi o keda na itubutubu na nodra supervise taki o ira na luveda, me da tiko vata ga kei ira, me da rawa ni kila tiko na cava ra sarava, na ra cakava, baleta e levu na ka e yaco tiko na gauna oqo. Ia vinaka, da tiko kina na tabana ni na wekaqu ni kina vanua ka da, ko me vaka ni o ni vakaraitaka tiko qori, sa ra lai tobo vukivuki, rogoca tiko eso na ka e dau gole tale tiko mai ena veiqito eso, ra lai muria tu eso na iwalewale ni yaloyalo eso, ka sa da raica tiko na kena sa tekivu basika tiko na basulawa. Eso na veika e dau tu ena qito, so na veika e tu ena monalivaliva. Eda raica tiko vei ira na luveda. Ia, na nomudou veivakararamataki tiko, au rogoca tiko vakalekaleka ni o ni sa dau lesu beka mai na siko ena veiyanuyanu ena noda Viti. Cava so na veika dau lai raica ena nomudou lai veitalanoa kei ira na tu mai dela ni yavu? Na vakalevu, dua na ka keitou raica oqo na kena sa tete totolo i Viti na vagataki ni monalivaliva. Sa vatetei totolo na vagataki ni monalivaliva, berabera na nodra vuli o ira na wekada na lewe ni vanua. Keitou gole yani so na veiyanuyanu, levu na itubutubu, Dau ni veibogi ra ni waqawaqa tu na cina ni talevoni vata kei na cina ni kuvu ni namu kei na waqa ni kuvu ni namu na kena caka tu na qito. Baleta oqo na kena sa na rawarawa ni vagavagataki ni Starlink, tiko tale ga na kena revurevu baleta ni ra sini vulica vavinaka tu na itubutubu se dau ni veisusu na kena taqomaki o ira na luveda. Ni ra qai dabe tu mai na ga ra via sarava ka ra via wilika, sa tu e matadra. Sega tale ni qai tu tale me filtataki se me tabonaki mai na cava e sini dodonu me ra raica o ira na yabaki 18 lako sobu, kei na cava dodonu me ra raica o ira na 18 lako cake. Ka vata ka era sarava o ira na qase, sa sarava tale ga o ira na gone. Keitou sa qai lako yani me keitou sa lai saga me keitou veivakararamataki, vakadewataki wale ga vei ira na itubutubu na kena gadrevi me ra taqomaki wale ga o ira na luvedra, na kena tuberi cake ga o ira na luvedra. Keitou vakadewataka tiko na tautauvata ga na nodra vakavulici o ira na luveda na itovo. Koya na mataqali veivavulici vata ga eda cakava tale ga vei ira na luveda ena mona livaliva. Na itovo, na ka ga eda vakarautaka, levu na gauna eda dau vakadewataka so na itukutuku ni dua e gole ina sitoa, na cava me cakava, ni gole e dua na vale, na cava me cakava. Koya vata tale ga keitou vakavulica vei ira me ra kauta vata ga me ra vakavulici ira vei ira na luvedra me baleta na mona livaliva. Na nodra curu yani na mona livaliva, ni ra veitalanoa kei dua era sini veikilai se dua na strangers, cava me ra cakava? Tukuna vei ta kei na, se tukuna vei qasenivuli. Dua e vosacataki ira, cava ra na cakava? Block-taka. Koya na ka vata ga, so na ka walewale ga ni veitalanoa eda dau cakava ena matanavotu. Koya tale ga keitou saga kina keitou me veituberi kina vei ira na lewe ni vanua me kau tale ga ena mona livaliva. Baleta e veitautauvata tiko ga, duidui wale ga vakalailai na platform, e veitautauvata tiko ga na usutu ni veitalanoa ena kena taqomaki wale ga e dua na gone. Ia vinaka, qai goleva tale yani ena vuku ni veivakatataro tale eso eda na ciqoma tiko ena bogi nikua me baleta tiko na noda veitalanoa kei na itokani ena mata se na ivakalesilesi mai na Online Safety Commission, oya o Samuela Finau, ena bogi vinaka nikua. your teeth. Baker's Fresh is right for me. Absorbs real fast, no need to. Baker's Fresh breakfast crackers. So much faster, quick to kana. Toni bisikete is the way we are. Baker's Fresh tastes the best by. The gift of presents. Ah? E dina, e vakacava na kena 10 na dola sisivia ena nomu MyCash app. Qai kena ikuri na veivotavota vakarautaki ena My Digicel app. Volia na Prime $15 plans ena 10 wale ga na dola na MyCash app. Ni 95 na GB ka vakayagataki ena loma ni 15 na siga. Sa dina! Digicel Fiji. Give the gift of presents this Christmas. Ena siga ni sucu oqo e gauna ni soli loloma. Vei Vinod Patel, rauta ni 100 taucoko na iyaya e musuki na kena isau 30 na pasede. Volivoli cokovata, loloma soli wale kei na free installations. Mai na tools, tiles, home decor ka vuna na serau ni nomu loma ni vale. Me na duatani na siga ni sucu oqo, ena nomu na marautaka na veivotavota vinaka ka vakarautaka o Vinod Patel me baleti iko. Make a home sweet home this Christmas with Vinod Patel, Fiji's Home Store. Ei, cevucevu ka ti caka sara tu ena sere qo. Namaka na soqo levu ni Big Love Tour ena nodratou na mai lagasere ena noda vanua, Ali Campbell kei na matailawalawa na UB40. Ka vaka kina na catch up www.ticketmax.com.fj. Kusa mo kua ni calata na soqo levu ni Big Love Tour. Pala, pala. Au se qai raica vakadua na vinivo qori madara. Rau volia mada ga mai vei Rups. Ke o vaqarai sulu ni siba ena gauna ni marau oqo se sulu ni soqo cava ga, siko yani ki Rup Kirani. Mai na vinivo ena kena veimataqali mai na 15 wale ga na dola. Siko yani vei Rups, voleka vei iko nikua. At Rups, big fare, that's me. Na veitalanoa ena veika dina e yaco volita noda vanua. Na mate na HIV AIDS, gender based violence, waigaga ni veivakamatenitaki, kei na kena revurevu kei na vuqa tale. Qai dau namaka mai na veitalanoa ena porokaramu Na Viri Kawakawa. Na Viri Kawakawa kei Maria Solomone ena Viti FM. Qai namaka tiko. Ia na sala ga ka maraki qo na Viti FM, donumaki tale tiko na vu ni noda porokaramu qo ni Viri Kawakawa ena bogi vinaka nikua. Da rai tale tiko ga ni tiko tale ga na itokani mai na Online Safety Commission ena bogi vinaka nikua, Samuela. Sala ga ka maraki qo na mani a dau dua tiko mai qori. Na nodra sa vagataki tiko na luveda ena gauna qo, ena gauna ni marau, na gauna era dau vakacagicagi mai kina mai na vuli, me ra dau vagataki ena veika eso me vaka na volivolitaki. Na veika kece qo. Vakabauta ni sa tiko tale ga qo o ratou na tabana, ka ratou na rawa ni sa na vakararamataki keda yani ena vuku ni tiko ena tiki ni lawa, na veika ena vauci keda na itubutubu, kevaka eda vakaweleweletaki ira tu na luveda vakabibi ena nodra dau biu, me ra dau volivolitaki. Ratu Samuela, sa rawa ni o ni bulagoci ira mada na lewe ni vanua me baleta na mataqali ni veitukutuku oya. Vinaka vakalevu, au kila ni da lako curuma tiko yani qo dua na gauna ni marau kei na gauna ni soqo, e. Levu vei kei ira na tubutubu na dau ni veisusu. E levu era kila vinaka sara tu ga na ka e tara kei na tabu, ia era qai dau vakataratara. Au kila ni gauna oqo meu na veivakararamataki ga, tiko e dua na, sa dua na timi cokovata, vakatokai na inter-agencies, tiko na Ministry of Labour, na Ministry of Women, Children and Social Protection, tiko tale kina Online Safety, na kena sagai me ra maroroi vakabibi ira na luveda. Dua na gauna lekaleka oqo da raici ira, bera mada ga ni sereki na vuli, da sa raici ira tu na luveda ra sa volivolitaki tu ena taudaku ni tauni se na veikoro lelevu ena veiyasana eda lako curuma tu qo ena veitauni. Veivakadreti kina vei keda na itubutubu dau ni veisusu. Me da kila vinaka tu na siga edai e tabu vakalawa ni vakacakacakataki e dua na gone yabaki 18. Si lako yavoki tiko oqo ena veikoro lelevu, na veitauni, na kena sagai wale ga me maroroi ira na luveda. Da vakasamataka vakabibi vei keda na itubutubu dau ni veisusu na vosa oqo, duty of care. Na noda itavi o keda na tubutubu kei na dau ni veisusu, na nodra maroroi ira na luveda, na nodra lomani. Era sega ni mai vakasaurarataki se ra mai vakacakacakataki me ra kau yavoki tu yani me ra mai rawa ka baleti keda. Baleta ya na noda itavi vakadau ni veisusu kei na vei keda na itubutubu. Kevaka ni tiko, ni sa raici ira na gone yabaki 18 ra lako yavoki tiko, ra volivolitaki tiko, ka dodonu me sega ni ra cakava, na 7 na kaloko se 6 na kaloko sa buto na vanua, ra se laurai yavoki tiko ga na veiyasai ni tauni, veiyasai ni gaunisala. Kerekere ni qai qirita na 1325. 1325, ya na Child Helpline, na kena sagai me lako gole yani o ratou na Ministry ni Social Welfare kei na Department of Children, kena sagai me lai vukei o ira na gone, ka lai laurai tale ga kina o ira na veivuvale, na kena cava, na kena sagai me ra yadrayadravaki, se sagai me ra lai tukuni vei ira na ka e caka tiko, e saga tiko na gauna ni marau na kena gauna ni soqo qo. Baleta au kila ni levu na gauna qo na, au vakasamataka vakalevu, dau gauna ni marau kei na gauna ni soqo na siga ni sucu tawase ni yabaki. Dau gauna me gole mai kina na January, me da kidavaka na yabaki vou. Dau levu taudua kina na missing children, kei na gauna levu taudua e dau lako mai kina ira na sexual offences, ena nodra dau vakacalai o ira na luveda, ena sa ra vakamavoataki tu ena so na veitovo lolovira e dau caka vei ira. Ia da dau qai raica na statistics se na wiliwili ni ka, e levu sara ga na ka e caka vei ira, se na veivakatotogani, se na veivakarau kaukauwa e caka e loma ni vuvale ga, se da veiwekani tiko ga. Koya koya keitou veivakadreti seni tiko kina, me da yadravaki ena veitikina lalai wale ga oqo. Vinaka vakalevu. Se bera sara ni da na Online Safety Commission. Oya e vakatabui. Samuela, rawa ni dua mada ga na itukutuku vei ira na turaga na marama. Da raica tiko ena loma ni tauni e Suva. Ra dabe tiko na itubutubu. Ra dabe vata tale tiko ga o ira na gone ena nodra lai veivuke tiko, nodra lai talai wavoki tiko ena loma ni tauni, ena vuku ni veika era dau mai dabe kina o ira na itubutubu, era nanuma tu mai nodra vuvale. Ia, me na kena vakamatatataki ga vei ira na vuku ni lawa oqo. Vinaka, io, au kila vei ira na wekada ra na itubutubu dau ni veisusu, na vakarorogo tiko mai, au kila na lelevu na sega ni duavata ni da na tukuna yani baleta na luveda. Au kila ni levu, dau gone ni sereki ni vuli, dau levu na luveda dau mai veivuke vei keda na volivolitaki, na makete. Io, keitou vosa ga vakabibi na kena sa lai lako na aua me lai bogi levu. So na luveda dau muri keda tu na kena volitaki tu yani so na ivoli. Koya da dau lai dabe tu, vakabibi dau laurai vakalevu na noda dau lai dabe tu na vanua ni marau, matai ni vale ni vanua ni marau, se na vale ni danisi da dau rawa ni cavuta raraba. Da lai dabe tu. Ni, na noda cakava ya, da sa lai vakavuna wale kina me na leqa vei ira na luveda, baleta ni da kauti koya tu e dua na vanua sega ni dodonu me yaco kina. Na vanua ya e caka kina mateni, caka kina na veivala, caka kina se levu na ka e tovo voravora, e rawa ni lai valeqai kina na luvemu. Na nomu vakaweleweletaka na luvemu, e rawa ni o vauci tale kina o iko vakalawa. Kena ibalebale, na nomu veimaroroi kei na nomu veitaqomaki, tekivu sara ga ena nomu decision se na nomu vakatulewa mo kauta na luvemu vata kei iko se sega. Baleta na nomu kauta na luvemu, o iko sa vakavuna tiko mo vaka ga o viritaki koya tale yani e dua na ba ni laione. Nomu sa kauta tiko yani na luvemu kei na vanua. E dina dau rogo levu vinaka tu so na italanoa, sa dau lai cavusausau eso na luveda. Io, koya dau muri ta tu kei na na volivolitaki. Ia na gauna oqo sa veisau vakalevu na vanua o Viti, sa veisau vakalevu na itovo, veisau vakalevu e levu na ka. Tiko toka i vale vata kei ta, lako gole yani o na lai volivolitaki, se gole yani o ta lai volivolitaki, biu toka mai vata kei na. Kua ga ni ra biu taudua tu mai, se ra kau tale tu yani ena vanua e sa tu oti tu mai kina na ca se na vanua era ni vakayacori kina eso na itovo lolovira. Ia, vakabauta sa na matata vei keda na turaga na marama o ni a dau vata toka mai ena yakavi nikua me baleta na ivakamacala oya. Eratou a vakaraitaka tale tiko ga ena yakavi nikua ni tou veitalanoa tiko. Kevaka e na mani laurai, e mani laurai e dua na gone ni volivolitaki tiko. Cava na ka ena rawa ni vakayacori se na lawa cava ena rawa ni vauci rau na itubutubu kevaka e laurai tiko ira na gone ni ra volivolitaki wavoki tiko? Vinaka, na gauna oqo e vica, e rua na lawa vou se qai buli vou mai vei iratou na tabana ni marama kei na bula, kei na valuti na bula dravudravua, na Child Protection Act, tiko tale ga na nodratou lawa o ratou na Labour, na kena vauci o ira na itubutubu, kena vakasaurarataki, na child labour, sa wili tiko ga vakasaurarataki, mo nomu vakasaurarataka e dua na gone me lai volivolitaki ni se lailai mai na yabaki 18. Kei na nona kau tale tiko ga yani me laurai i tauni, wili tiko va loitering, tiko i tauni. E tiko tale ga na kena lawa e vauca mai vei iratou na Ministry of Women, na Department of Children, vata kei na Ministry of Labour. Na kena na rawa ni kau yani vakalawa o na itubutubu, ena nodra vakaweleni na gone se na negligent, e. Au kila meda dau, au kila na tekivu ni yabaki qo, a lelevu na noda a kau sara yani kina i valeniveilewai na kena sega ni laurai o ira na luvedra, nodra vakaweleweletaki, ra kama, so e luvu. Da raica tiko vua na retio yaloyalo se na vei ni news, na kena kau yani o ira itubutubu, ka vakaloloma na nodra kau tu yani i valeniveilewai, baleta wale ga ni ra vakaweleweletaki o ira na luvedra se ra vakaweleni tu, nodra biu tu. Au kerekere na gauna ni marau qo, qo na gauna ni vuvale. Da kua ni cakava na gauna qo me da veitawasei kina. Da veimaroroi vakalevu, da veitaqomaki vakalevu. Vinaka. Dua tale mada na noda cegu lekaleka ena yakavi vinaka nikua ni bera ni da na qai lai yacova yani na iotioti ni wasewase ni noda veitalanoa. Ena vuku ga ni noda bula goci tiko na turaga na marama me baleta tiko na ulutaga bibi eda mai dabe tiko kina ena yakavi nikua, oya na festive season child protection warning. Qo me baleta sara tu ga vakatabakidua vei keda na itubutubu ena noda vakasalataki tiko ena veika ena rawa ni vakaoci keda vakalawa kevaka eda vakaweleweletaki ira na luveda ena gauna ni marau oqo. Toni bisikete ina biloti. Baker's Fresh is right for me. Absorbs real fast, no need to wait. Scoop them out, they taste so great. Toni bisikete in your morning tea. Spread it on, make it buttery. Baker's Fresh breakfast crackers. Soaks much faster, quick to kana. Toni bisikete is the way we are. Baker's Fresh tastes the best by far. Baker's Fresh. Love the taste. Au diva sara meu gade e dua na vanua totoka. Au wish mada ga me dua noqu iPhone 17 Pro Max ka vo. Qai cava ga e leqa? Vei Bird Bank eratou solia na unsecured personal loans. Eratou vakataucokotaka na kena yacovi na nomu tatadra. Totolo na vakadonui na nomu kerekere ni rauta ni 15 na, se qiri ena 132100. Turn your plan into a reality with BRAC Bank Unsecured Personal Loan. Terms and conditions apply. Likuro, vuata kei na kakana draudrau kei na gunu ena kena veimataqali. Veiveisau na iyaya lutu sobu ena veimacawa me ganita na nomu vakatawa ni taga. Vakabula ilavo levu vei CJS Supermarket. Qai kena ikuri ni vakarautaki tu vakamatau na kelekele ni motoka mo volivoli ena vakacegu. Sika yani vei CJS ena Bua, Nakasi, Lautoka kei Labasa. CJS Supermarket, quality costs no more. Ta, i ravi au mada yacovi ni au moce. Ai, au sega ni misini. So, i ta, vakacava mo volia ga e dua na air conditioner? Na kena vakabatabatataki na loma ni vale, vale ni volavola se vanua cava ga. Supreme Air Conditioner mai vei Subrails, na isau ni nomu vakatataro. Ni 1 na yabaki na warranty ena electrical components, ka 5 na yabaki na warranty ena compressor. Mai na 729 wale ga na dola. Ka keitou vakarautaka tale ga na veiqaravi ena kena vakacabari. Sa rawa ni o raica yani vei Subrails nikua. Sa bui vinaka dina na ka e saqa tiko qori. O, qo na noqu Nakita electric barbecue grill ka vou. 65 tu ga qori vei Rubs Big Bear. Sa bau sau vinaka dina, me lai dua tale ga vei au, e? Na kena veimataqali e tu vei Rubs Big Bear. Barbecue grills mai na 65 na dola ki na 290 na dola. Marau kei Rubs ena vanua cava ga, ena gauna cava ga. So come on, it's all there at Rubs Big Bear, that's me. Na veitalanoa ena veika dina e yaco volita noda vanua. Na mate na HIV AIDS, gender based violence, waigaga ni veivakamatenitaki, kei na kena revurevu kei na vuqa tale. Qai dau namaka mai na veitalanoa ena porokaramu Na Viri Kawakawa. Na Viri Kawakawa kei Maria Solomone ena Viti FM. Qai namaka tiko. Ia donumaki tale tu na sala kaburaki qo na Viti FM, na noda program qo ni Viri Kawakawa ena bogi vinaka nikua. Noda vulagi tiko kina qo Samuela Finau mai na Online Safety Commission. Ena bogi vinaka nikua, matai keirau sa veitalanoataka oti na veika matailalai me baleta tiko na revurevu ni veika era rawa ni vakaleqai kina o ira na luveda, era dau vakawelei tu ga ena vuku ni na talevoni kei na monalivaliva eso. Vaka kina keirau sa mai tara tale ga na drau ni wasewase sa qai mai oti tu ga e dua na gauna lekaleka sa oti. Qo me baleta tiko, me baleti ira tiko na luveda era sa dau talai wavoki, talai ira tiko na luveda. Io, sa da na veitalanoa tale qo kei na turaga qo Samuela Finau me baleta tiko ga na veidredre eso e kauta mai na monalivaliva. Da raica tiko na kauwai e tiko me baleta na tubu tiko ni wiliwili ni kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki se na methamphetamine, karua na tubu tiko ni kisi ni kucu e yaco tu na noda vanua, vaka kina ena nodra vakaweleweletaki tu ira na luveda. Cava na itavi nodra o ira na lewe ni vanua, o ira era tiko ena itikotiko era dau yaco kina na veileqa oqo? Se cava beka na kena itukutuku matailalai mai vei kemudou? Na vakalevu. Au kila vei keda na tiko wavokiti na veitikotiko, au kila dua na ka levu qo vei keda na galu, e. Na galu se na mind your own business. Au kila me da sa lako tani mai ena galu kei na mind your own business. Da saga me da maroroi se taqomaki yani o ira na luveda ena tu ena noda veikoro, noda veikorokoro kei na noda vei, da raica vica na gauna, na ripote e lako tiko na yabaki qo, vica na kisi ni kucu, gauna ratou vakatarogi kina vei iratou na liga ni lawa, ratou sarava ena monalivaliva. Vica na mateni a caka tiko, a kau yani kina e vica na itubutubu ena mataveilewai, na kena caka wale tiko ga na gunu bia, soli na gunu vei ira na luveda. Ra gunu sa qai taba biu na monalivaliva. Vei keda na tiko wavokiti, na neighbors, vei ira na turaga ni koro, na qase ni lotu. Au kerekere sa rauta na galu. Da vosa, da veivakararamataki, da sega ni veivosataki ni veivala, da saga me da veivakavulici. Wale ga ya na kena sagai me vueti cake, vakabibi o keda na iTaukei. Levu na ka e yaco tiko ena gauna nikua, na kucu, na kisi ni drugs, methamphetamine, kawa iTaukei. Levu a vesu tu ga ena yabaki qo na kawa iTaukei. Au kila me da sa yadradravaki yani ena kena sagai wale ga me valuti o ira na veika e sa yaco tiko mai noda vanua, na kena maroroi wale ga na noda vuvale. Taqomaki wale ga na noda vuvale. Levu na gauna keda sega ni dau talanoataka tu so na ka vaqo. Au dau vakadewataka so na noqu dau lako na veikorokoro se na veivanua na noqu dau lai veivakararamataki. Eda rawa ni talanoataka na kana ca ni kakana mai na dua na vakamau, da sega ni rawa ni talanoataka na ka baleta na monalivaliva vei ira na luveda. So na ka sega sara ni yaga ki na noda vuvale, da qai dau mai via talanoataka, ia na ka e rawa ni vukei cake kina na noda vuvale se taqomaki kina ira na luveda, da sega ni dau talanoataka. Na ka me baleta na monalivaliva, au kerekere da talanoataka vakavuvale. Na veitaba, na kena tabaki e dua, yabaki 18 lako sobu, e vakatabui vakalawa. Da qaqarauni na kena biu cake na keda itaba nei ira na luveda. Na gauna oqo sa tu na veika ena veiyasai vuravura na meca, sa tu qo na artificial intelligence, na AI. Na kena sagai me luvati laivi e dua na isulu nei dua na gone se luvati dua na diaper. Da qaqarauni keda na itubutubu dau ni veisusu na kena biu cake na taba kei ira na luveda. Da qaqarauni, da raica, voleka tiko mai na siga ni sucu, levu ra vasisei se ra veibutakoci na scam. E yali yani kina na nodra ilavo se so ko ra maroroi tu mai, so na soli ni koro, soli mataqali, dodonu me caka so na vakamau, sa mai sega, baleta cava? Ra scam taki. Baleta cava? Baleti keda wale tiko ga na noda sega ni kila vinaka tiko, se baleta na noda lecaika. Na keda tukutuku vuni, da kua ni dau biuta ena monalivaliva. Noda naba ni talevoni, noda tiki ni siga ni sucu, na noda address, okay? Ira na luveda, na noda koronivuli, tabu ni biu ena monalivaliva. Baleta me ra kua ni kila o ira na keda meca na vanua da vuli tiko kina, baleta cava? Ira rawa ni lako yani na vanua ni noda koronivuli, ra rawa ni lai vaqarai keda, se ra saga me ra cakava dua na iwalewale, na kena sagai me ra vakatotoganitaki ira na luveda. Na noda naba ni talevoni, na noda address, dau vakayagataki vakalevu na kena noda dau tuku se na noda personal information. Levu ra scam taki na livaliva. Da qaqarauni vinaka na lewe i Viti, da veimaroroi, da taro vakalevu. Sega ni dua na taro e cala. Da dau taro vakalevu, au kerei keda na itubutubu, na dau ni veisusu, na qase ni lotu, na qase ni vanua. da veimaroroi, da soli vakasala vakalevu vei ira na wekada, vei ira na luveda, ena ka e dodonu me caka kei na ka e sega ni dodonu me caka. Vinaka vakalevu. Ia vinaka, da sa na goleva ga yani na iotioti ni wasewase ni noda program oqo ni Viri Kawakawa ena bogi vinaka nikua. Ena kena tovolei ga me vakadewataki yani me vaka na italanoa gole mai ena sotasota ni qito mai Levuka ena vuku ni sotasota ni Lomaiviti Sevens. Sa qai tiko yani na itukutuku oqo me vaka na italanoa e talanoataki na nodratou qito na timi ni Gau. Na ivakasala qai gole vei iratou, kevaka me ratou sa tackle, ia me coba na tackle. Ia na itukutuku e gole tiko yani oqo, e sagai sara tu ga me gole yani me e rawa ni ka sara na vakasama na lewe ni vanua, me baleta tiko na dredre kei na bibi ni nodra bula ira na luveda. Dua tale beka na ka o ni na via vakaraitaka, me vakacavari kina na noda itukutuku, e sagai tu ga me vagolei vei ira na lewe ni vanua ena bogi vinaka nikua. Vinaka, dua beka ga na porokaramu au a kauta yani Taveuni. Ia na porokaramu ya keitou cakacaka vata tiko kina kei iratou na tabana ni gone se na Department of Children. Au kila na porokaramu ya ka theme tale ga ni Miss Fiji Pageant. Vakatokai na Think Before You Click. Na noda sagai meda vakasama rawa bera ni da cavuta dua na ka na monalivaliva, vakasama rawa bera ni o tabaka dua na ka. Koya keitou kauta yavuka tiko yani vei keda na lewe i Viti. Veibolei tiko yani vei keda. Ni bera ni da talanoa se da cavuta e dua na ka ena monalivaliva, da comment se da post, da vakasama rawa i liu. Da nanuma na ka kece eda biuta ena monalivaliva ena sega vakadua ni boko. Na tiko na digital footprint, koya na tu ga vakadua, e yacova ni oti yani na vuravura oqo. Kena ibalebale, ni bera ni o biuta dua na itaba se dua na video, vakasama rawa. Koya oqo ena vinaka vei au, vinaka noqu vuvale, vinaka na noqu yasana, vinaka na noqu tikina. Da dau vakasama rawa vaya. Bera ni o vosataka e dua, vakasama rawa, qai taro. Taroga rawa, au rawa ni biuta qo. Okay, o dua na talanoa lekaleka o na via ka, via vakauta ga mai kina, vavoleka na message ya, ena dua na qito sa caka tiko na yabaki qo. Dua na marama vosavosacataki kina dua na gone dauqito. Gauna sa vosavosa ca oti kina, rau qai veitalanoa vata kei dua vei iratou na dauniveitaba, qai tukuna vei koya dua na ratou na dauniveitaba, ko iko vosavosacataka ya, ya na vugomu. Sa qai mai kere vosoti yani, sa bera tamata sa screenshot. Ko kaya kina, da dau vakasama rawa i liu bera ni biuta dua na ka, bera ni na lai ni o bokoca, sa dau liu tu ko era dau vakatokai na tinai ili. A lako na screenshot, sa lai vakau yavuki na vei chat group, sa lai vosavosacataki, sa lai vakau cacataki. Koya me da dau vei keda na lewe i Viti, sa veibolei tiko yani, au vakamamasu tiko yani. Da vakasama rawa, ni bera ni da biuta e dua na ka, da sega ni kila, koya eda vosataka tiko ya, se da postaka tiko, eda veiwekani tiko ga, o Viti na vanua lailai, e levu vei keda oqo da veiwekani kece tiko ga. Tutua, taitai, ratu, adi, kerekere, ko na veirokorokovi ga ya, ko na veikacivi ya, da kauta tale ga ena monalivaliva. Da kua ni vakawai keda mai ni qo e duatani qo, qo duatani qo, sega. Na monalivaliva, o ira vata ga eda sota ena veisiga, eda tiko vata ena monalivaliva. Nanuma, na Kalou e sega vakadua ni wasea na valavala ca. Ke sa valavala ca na kakase, na vosavosa ca, na veivala e tautuba, ke balebale, e valavala ca tale ga vua na mata ni Kalou na nomu vosacataka e dua na wekamu, kei na nomu kakasetaki koya ena monalivaliva. Vinaka vakalevu. E vinaka vakalevu na program oqo ni Viri Kawakawa ena bogi edaidai. Ni bera ya, veivakamatataka vei keda na bibi ni nodra bula o ira na luveda. Me baleta tiko na kena dau soli tu vei ira me ra vakawelei tu ga ena talevoni, ka ra dau sarava tu eso na iyaloyalo ena YouTube, ka ra dau vakawelei tu kina, ka me rawa ni da rawa ni lai qarava tale o keda eso tale na itavi. Eso na gauna kina, na bibi ga ni noda kauwai tiko me baleti ira na luveda. Kevaka eda na vinakata me na vinaka na nodra itovo o ira na luveda ena veisiga mai muri, ia, sa na tekivu sara ga nikua na nomu teiteivaki vei ira na luvemuni. Vaka kina vei keda tale ga na itubutubu, veivakasalataki tiko yani vei keda. Sa tiko na lawa virikotori tu me baleti keda kevaka eda vakacakacakataki ira na luveda me ra lai volivolitaki. Ia vaka era na laurai tiko yani ira na luveda, e tiko tale ga na kaukauwa vei ira na lewe ni vanua me ra na ripotetaki kemuni na itubutubu. Ke o ni vakaweleweletaki ira na luvemuni, ke o ni, era sa na sega tale ga ni ra na galu ena nodra na kauwai yani, ka na qirita tale tiko ga na naba ni talevoni sa ratou vakarautaka tiko, oya na 1325, vaka kina na 1548. Ia, 1325 kei na 1548, sa vakabauta ni sa na matata vei keda na veitalanoa, na lewe ni veitalanoa eda mai dabe tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinakataka vakalevu na itokani vei Samuela Finau kei na tabacakacaka ni Online Safety Commission ena vuku ni nodratou mai tiko vakararamataki keda tiko na lewe ni vanua ena bogi nikua ena vuku ni veika ka e yaga vakalevu vei keda ena gauna ni kena marautaki tiko na Siga ni Sucu kei na tawase ni yabaki ena yabaki oqo. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu ki na tabacakacaka ni Online Safety Commission ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni da na qai veitomani tale tiko ena dua na gauna ena vuku ni noda program oqo, oqo na Viri Kawakawa ena bogi vinaka nikua. Ni vakacegu vinaka, ni moce mada.